Bachai songno ro. O bwrwi no. Hello bayapsong, bahai tongmani rok kha khlai norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina de. Haikhe bayapsong Tripura ni short film khlaiwi sinijagwi tongnai bukhuk Laisani Kailai Panda wngkha. Haikhe bayapsong bini husband ni mung wngkha Jenson Debbarma. Haikhe bayapsong norok bahai nangjakha comment khai sadi tei borok khoroknwi ang khe belai kheno mwchang laijak, mwchang laikha. Tei norok bo de mwchang jakha comment khai sana ta pogwi tei oro Laisa bai tei bini husband belai kheno naithok wngkha tei belai kheno chajakha chini Tiprasa bai Tiprasa kaijakmani bagwi. Haikhe bayapsong video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Haikhe bayapsong borokni kaijakmani video o jaga rijak tongo, haikhe bayapsong norok nai naidi. Bachai songno ro. O ha sakani komolwi ang thangkhe, saichung susungkhe nwng tamo khwlainai?